Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Cílhalir farar zimmadare bola zuri thiañ lor Ruáingga ókkolóttu. Arkanor mamala hál goríbar cót ASEANoré sáñt dibolla aros goijjé Aung San Suu Kyi ye. Bidecór hóboror surhí. Muslim duniyait dhoóñra giyói Arob lidar ókkolóre mara giyé dé Israeli furan presidentor jonozat dekí. Hóboror kúlasa. Mongdor doinor Cílhalir farar zimmadar Abdullaye esoron thain nogorí gorba táiggo hoi sózon Ruáinggattú thiañ gunári loiyé. Gelde 20 taríkor din raitta farar zimmadar Abdullaye ar hodún manúic loi góre góre góli gorba cek goijjé dé ottót gorba raikké dé hítara ejazot sára raikké buli hoi thiañ gunári loiyé. Ar hodún górot gorba notáki baade yó farar zimmadarir bol dahái thiañ gunári loiyé buli zanaiyé. Gorba rakíbolla ejazot nólo buli hoi sózonottú 10 lak thiañ gunári loiyé buli Ar Visionot hoiyé. Farar zimmadar hoóde híba beggúnor murobbi hísafe nizor faijja maincóre cántir rakíbo dé zagat ulda zulúm gorédde híanolla hítararé tahákit gorí cásti dibolla farar maincé hókumotor zimmadar ókkolóre bisar der. Fura Arkanor fara ókkolót asé dé Ruáingga zimmadar ókkolóttu zetódin koumi dorót nógolé hétodin Arkanor Ruáingga ókkol cánti faibar honó rasta nái. Ehón fura Arkanot hókumote Ruáingga ókkolóre 24 gónta zulúm gorédde thaimot Ruáingga ókkolór cánti farar zimmadari adde murobbi gorédde hítarar átot buli Arkanottú Ruáingga ókkolé hoór. Ar zodi farar zimmadari gorédde hítara adde murobbi gorédde hítara hían buzí nofarédde óile Ruáingga ókkol cánti nofaibó buli yó hoór. Bec abadi Buddhist decót Mok adde Ruáinggar mazé soledde mamalare hál goríbar cót ASEAN dec ókkolóre sáñt di zaibolla gelde hailla Aung San Suu Kyi ye ASEANot tejarot adde amonor dhai ókkolóre aros goijjé. Arkanor mamalare tahákit gorí riport niyolai hondilla gorí hál gorí za foribó híanor uore mocora dibolla UN furan sekretari Kofi Annanor soddarir nise komicon uggúa banaiyé, zibáre Bormar muhálefi parti adde Arkanor Mog ókkolé hélafi gorát asé. Decór manúic ókkolóre milai ek goríbolla añára ham gorí zair, ar ham yíanot ASEANor torfóttu yó modot sair buli Aung San Suu Kyi ye gelde hailla lóti aiyédde 3 tarík foijjonto Naypyidaw soledde ASEAN mitinot hoiyé. 2012t mamala ói baade Tenzingor hókumote yó Arkanolla bout komicon ókkol baindíl de asé, lekin híinor honó ekkán notiza dahá noza. Bidecór hóbor. Zindigi bór nizor háyatoré masum Folostíni ókkolór kún loi roŋaiyé dé Israeli furan Prime Minister Shimon Peresor jonozat kessú Arob lidar ókkolóre dekí Muslim duniyai dhoóñra giyói. Jonozat házir óiye dé lidar ókkolór lisot Folostíni Otoriti hoóde PAr President Mahmud Abbas adde híbar dháiyoré cúrut dahá giyé, zibá Fatah Partir ekzon membar. Israeli furan Prime Minister Shimon Peres gelde buitbare mara zai baade cúkkubar din Baitul Mukoddosot Yuhudir torika loi jonoza óiye, zeçé duniyar lidar ókkolór fúañti Folostín, Oman, Jordan, Morokko adde Misirottu oficiyal nomainda ókkol házir óiye dé dahá giyé. Endilla házir óiye dé hían Folostíni cóhid ókkolór kún, mujahid ókkolór mehénnot adde Baitul Mukoddosor nakodori óiye buli hoi Folostíni parti Hamas adde oinno parti ókkolé tonkid goijjé. Shimon Peres Israeloré dec banai tuillé dé héçe bútore ahéri koumi baf adde sordar hoi Yuhudi ókkolé mane. Zibáye zindigi bór Israeli koumi mofaatolla ham gorí baade 93 bosórot duniyaittú fúra giyé goi. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.